Benvindu mai programa Mundu ho Tetun. Iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importante kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú ho primeira notísia. Kolapsu iha Xile rezulta ema na'in neen mate no uma rua hetan estragus. Tuir informasaun husi bombeirus no autoridade lokál katak kolapsu ne'ebé akontese iha sidade portuária Valparaíso, Xile, hamate ona ema na'in neen no iha posibilidade númeru mortál sei kontinua aumenta. Donde yo soy la hija y la vieja la Ha'u ninia oan-feto, ferik ne'ebé nunka arruma nia uma. Hadi'a buat balun maibé agora ha'u-nia inan iha okos ne'ebá. Ami fó-hatene ba ferik ne'e maibé nia nunka halo tuir no agora ha'u la hatene katak nia iha ne'ebé. Ahora no sé si estará metida aquí en medio de toda esta gente. Tuir deklarasaun husi Servisu Bombeirus hateten, to'o agora ekipa resgate hamoos hela materiál konstrusaun hodi buka tuir vítima na'in haat ne'ebé lakon, enkuantu labarik na'in rua ospitalizadu tanba hetan kanek. Kauza husi kolapsu ne'e seidauk hatene klaru, maibé reportajen husi média lokál hateten, antes akontese kolapsu ne'e iha joven na'in 15 mak la'o ain iha eskada adjasente ne'e. Ema 100 resin mate no uma barak hetan estragus durante inundasaun no inséndiu iha Índia no España. Tuir informasaun husi Servisu Emerjénsia Índia hateten, inundasaun no deslizamentu ba rai ne'e hamate ema na'in 270, no durante semana rua nia laran akontese udan monsaun, ho nune'e ema millaun resin mak deslokadu, no uma kuaze rihun, estrada no plantasaun barak mak estragus iha estadu neen nia laran, hanesan estadu parte súl, Kerala, Karnataka, Maharashtra, Gujarat no iha parte oeste. Iha Kerala, kuaze ema 150 mate no na'in 50 lakon no provoka deslizamentu 10, nune'e halo ema na'in 100 iha prezu nia laran. Entretantu, iha España, tuir vídeo ne'ebé fó sai husi membru prefeitura Gran Canaria, mostra hela operasaun hodi kombate inséndiu ne'ebé atinje iha illa refere. Ho akontesimentu ne'e halo ema kuaze rihun resin mak la konsege fila mai sira-nia hela fatin iha Gran Canaria. Hafoin akontese inséndiu hahú husi sidade Artenara, ne'ebé halo ema barak evakuadu tanba ahi han to'o mai iha Jardín Nacional, ne'ebé koñesidu tebes iha turista nia matan. Partidu Trabalhista Reinu Unidu promete atu hamonu governu Boris Johnson liuhusi mosaun deskonfiansa hodi forma fali governu temporáriu. Promesas ne'e hato'o husi líder partidu opozisaun trabalhista Gran-Bretaña, Jeremy Corbyn, durante entrevista iha média lokál británika iha loron 14 fulan ne'e. Enkuantu governu temporáriu ne'ebé sei harii husi partidu opozisaun Gran-Bretaña ne'e sei komandu husi Jeremy Corbyn ho objetivu hodi atraza akordu Brexit ne'ebé Primeiru-Ministru Boris Johnson dala ruma dezesperadu hodi hasai Gran-Bretaña husi Uniaun Europeia iha loron 31 fulan Outubru tinan ne'e sein akordu ida. Are you going to stop no deal? We will put a motion of no confidence against this government in Ami sei halo mosaun deskonfiansa kontra governu ida-ne'e, tenta hodi hapara kualkér akordu. Dala ruma Primeiru-Ministru lakon pasiénsia hodi hasai Gran-Bretaña husi Uniaun Europeia iha loron 31 fulan Outubru sein akordu. Ida-ne'e sei mosu problema boot hanesan alimentasaun, ai-moruk, empregu no investimentu. Maibé Boris mós dala ruma atu hanesan ho Donald Trump, katak nia administrasaun hotu hodi halo tipu akordu balun hanesan komérsiu moor, ne'ebé hodi prejudika de'it ba ita-nia servisu no ita-nia regulamentu iha nasaun ne'e, kona-ba meiu ambiente, direitu traballadór, no tipu hanesan hirak-ne'e hotu, nia lori ita sai husi Europa, hodi aproxima ba Donald Trump, husi nia objesaun ho Brexit ida sein akordu. Ha'u hein katak ema hotu apoiu ba mosaun deskonfiansa ne'ebé ha'u sei koloka no ha'u sei garante katak governu ida-ne'e labele kontinua buka dezempeña Brexit sein akordu. No ida-ne'e signifika katak governu interinu sei lidera husi Partidu Trabalhista, sei sai governu ne'ebé hodi prevene no la negosia Brexit, inklui konvoka eleisaun jerál ida atu nune'e povu iha nasaun ne'e bele deside sira-nia futuru. Of the unwritten British Constitution. We will Lejizladór Reinu Unidu sei fila husi férias veraun iha loron 3 fulan Setembru atu hasoru malu fila fali hodi diskute Brexit, atu nune'e bele determina ona nasaun ho ekonomia boot dalima iha mundu ne'e nia destinu ho Uniaun Europeia. Governu Portugal permite traballadór kombustivel atu servisu fila fali hafoin paradu temporáriu. Governu Portugal ordena traballadór ne'ebé durante ne'e servisu iha tanke kombustivel ne'ebé mak durante ne'e paradu atu bele kontinua fila fali sira-nia servisu, hafoin abastesimentu kombustivel menus iha lokál hotu, inklui mós iha aeroportu Lisboa, mezmu iha medidas hodi konter impaktu greve. Governu adota medida legál ne'e hafoin Primeiru-Ministru António Costa hateten katak iha loron ne'e situasaun hahú mudansa ba postu de gazolina iha nasaun ne'e sein kombustivel ou parsialmente maran. O Governo aprovou hoje, por via eletrónica, uma resolução do Conselho de Ministros que reconhece a necessidade de proceder à requisição civil dos motoristas em situação de greve, com vista a assegurar o cumprimento dos serviços mínimos oportunamente fixados. Motorista kamioneta kombustivel halo greve hodi ezije hasa'e saláriu no hadi'a kondisaun servisu. Traballadór hirak ne'e realiza greve ne'ebé hanesan iha nasaun ne'ebé hala'o ona iha fulan Abríl liubá iha surtu industriál ne'ebé piór liu iha Portugal iha tinan ida-ne'e, maibé traballadór hirak ne'e repete fila fali greve ne'e hodi tenta atu hetan akordu ruma, maibé negosiasaun ne'e kanseladu. Tuir orden katak motorista ne'ebé akuzadu bele enfrenta akuzasaun kriminál no bele hetan pena prizaun tinan 2. Papa Francisco konsidera funu no terrorizmu mak derrota boot ba umanidade. Líder másimu Igreja Katólika hato'o nia diskursu semanál ba sarani 1000 iha loron 11 fulan ne'e iha Prasa São Pedro, Vatikanu. Pontífise husu ba ema hotu iha obrigasaun hodi haree ba limite impostu husi direitus internasionál umanitáriu, proteje populasaun dezarmada no estrutura sivíl, espesialmente ba ospitál, eskola, lokál kultu no kampu refujiadu. Domani ricorre il 70° anniversario delle Convenzioni di Ginevra. Aban komemora aniversáriu Konvensaun Jenebra ba dala 70, importante instrumentu jurídiku internasionál ne'ebé impoin limite ba uzu forsa no haree proteje sivíl no prizioneiru sira. Iha tempu funu, hein katak rekorrénsia ne'e nasaun ka estadu sira bele konsiente liután nesesidade indispensável hodi proteje ba konvensaun, vítima sira-nia vida no dignidade husi konflitu armada. Necessità imprescindibile di tutelare la vita e la dignità delle vittime dei conflitti armati. Pontífise dezafia mós Konvensaun Jenebra ne'ebé negosiadu tinan 70 liubá, hafoin Segunda Gerra Mundiál, hodi estabelese padraun lei internasionál ba tratamentu umanitáriu durante iha funu. Tutti sono tenuti a osservare i Durante misa semanál ne'e, Santu Padre relembra fali ba governante sira katak sei presiza nesesidade ne'ebé indispensável hodi proteje vítima husi konflitu armadu. Civili, specialmente ospedali, scuole, luoghi di culto, campi profughi. E non Ema hotu iha obrigasaun hodi observa limite impostu husi direitu internasionál umanitáriu, proteje populasaun dezarmadas no estrutura sivíl, espesialmente ospitál, eskola, lokál kultu ka igreja no kampu refujiadu. No ita labele haluha katak funu no terrorizmu mak sempre sai hanesan problema sériu ida ba komunidade hotu, derrota boot umana. Sientista halo teste ba medikamentu foun kontra ébola. Medikamentu ne'e sei aumenta taxa sobrevivénsia to'o pursentu 90. Iha ona pasu foun hodi kombate vírus ébola, hafoin sientista sira halo teste iha klínika Kongo, katak ai-moruk foun rua ne'ebé prodús husi droga bele kura mortál febre hemorrájika ébola, no hatudu katak bele aumenta sobrevivénsia to'o pursentu 90. Tuir Institutu Nasionál Alerjia no Doensa Kontajioza Estadus Unidus Amérika katak, droga hirak ne'e rezultadu hatudu klaru ona katak di'ak liuhusi teste tratamentu potensiál haat ne'ebé prodús durante surtu ébola boot daruak iha istória tama ba tinan daruak iha Repúblika Demokrátika Kongo. Well, certainly it gives us some hope and optimism. Sin, klaru katak ami iha esperansa no optimista, tanba antes ne'e, mortalidade entre pursentu 65 no 70, hanesan moras ne'ebé terivel. Bainhira ita-boot sira bele redús mortalidade ne'e ba nivel ida ne'ebé ki'ik, fó esperansa boot ba ema no tau konfiansa atu bele hetan tratamentu bainhira sira hetan moras refere. Sin, depende ba sira halo tratamentu sedu ka tarde. Bainhira sira hetan vírus husi moras ne'ebé virál ne'e menus, maka sira bele konsumu ai-moruk ne'e, sira iha pursentu 90 posibilidade hodi sobrevive ka mortalidade ho pursentu 10. Bainhira sira hetan tratamentu tarde, ida-ne'e ladún di'ak, Maibé sei di'ak liu duké la hetan liu terapia ruma. It is not as good, but it's still better than no therapy at all. Droga rua ne'ebé prodús ai-moruk ne'e mak iha koktel antikorpus ne'ebé hanaran REGN-EB3, dezenvolve husi Regeneron, no ida seluk antikorpu monoklonál hanaran MAB 114, no hahú agora sei oferese ba pasiente sira ne'ebé infetadu husi moras ne'ebé virál iha Repúblika Demokrátika Kongo. Droga hirak ne'e bele aumenta no hadi'a taxa sobrevivénsia husi moras ne'e no sei iha tan tratamentu rua ne'ebé halo hela teste, hanesan ZMapp prodús husi Mapp Biofarmasêutikal no Remdesivir prodús husi Gilead Sciences. Grupu internasionál halo teste ba tratamentu ébola iha Kongo dezde fulan Novembru tinan kotuk, tanba iha liña koordenasaun ho Organizasaun Saúde Mundiál. Moras ébola ne'ebé espalla iha Kongo dezde fulan Agostu tinan 2018 hamate ona ema 1800. Esforsu hodi kontrola moras ne'e tarde tanba akontese violénsia milísia, inklui rejeisaun husi nasaun ne'e rasik hasoru ajuda esterna. Enkuantu moras ébola ne'e mosu iha Áfrika Osidentál hahú husi tinan 2013 to'o 2016, no moras ne'e sei sai boot iha mundu hafoin espalla iha Guiné, Libéria no Sierra Leone hodi hamate ema 10.300 resin. Xefe refujiadu ONU alerta ézodu venezuelanu ne'ebé kontinua aumenta tanba la iha solusaun polítika hodi rezolve impase entre governu ho opozisaun. Komisáriu Altu Komisariadu Nasoins Unidas ba Refujiadu hato'o alerta ne'e iha loron 13 fulan ne'e relasiona ho impase polítika iha Venezuela daudaun ne'e seidauk iha rezultadu pozitivu. Yo no estoy muy optimista, yo creo. Ha'u la optimista. Ha'u hanoin movimentu venezuelanu sira iha rejiaun ne'e hanesan movimentu ne'ebé signifikativu tebes, ne'ebé importante liu mak ita haree iha Altu Komisariadu ONU ba Refujiadu. No la'ós de'it iha rejiaun ne'e, ida-ne'e mak movimentu ida ne'ebé signifikativu liu ne'ebé ita haree iha mundu iha última dékada. Ha'u hanoin movimentu ne'e sei kontinua bainhira la iha solusaun polítika ida iha Venezuela ne'ebé permite ema hirak ne'e fila fali. Que permita a estas personas de regresar a su país. Altu Komisariadu Nasoins Unidas ba Refujiadu mós agradese ba Xile tanba bele simu migrasaun venezuelanu sira. Kolapsu ekonómika Venezuela hamosu krize migratória boot iha istória Amérika Latina, enkuantu Xile hanesan nasaun atrativu hodi halibur venezuelanu millaun 4 resin ne'ebé imigra ba nasaun ne'e. Tuir komunikadu ida ne'ebé divulga iha site Ministériu Xile nian katak, Santiago estabelese estatutu espesiál ida ba Venezuela ne'ebé hakarak imigra ba nasaun ne'e bele solisita vistu responsabilidade demokrátika iha kualkér konsuladu Xile nian iha mundu tomak. Asaun ne'e sei permite venezuelanu atu sai husi rai moris-fatin hodi bá hela iha Xile durante tinan ida no bele prolonga tan to'o fulan 12. Xile hanesan membru husi grupu nasaun osidentál lima ne'ebé kompostu husi estadu membru 12 ne'ebé fó presaun ba rezignasaun prezidente Venezuela Nicolás Maduro, enkuantu opozitór sira akuza Maduro hanesan ditadór. Primeiru-Ministru Pakistaun akuza Índia planeia asaun militár iha rejiaun Kaxemira. Primeiru-Ministru Pakistaun Imran Khan halo akuzasaun ne'e durante nia diskursu iha ámbitu komemorasaun loron independénsia Pakistaun nian ba dala 72, ne'ebé monu iha loron 14 fulan Agostu tinan ne'e. Xefe governu ne'e konsidera asaun militár planeadu ne'e sai hanesan pontu krítiku ida entre nasaun viziñu rua. कि ये सिर्फ कश्मीर तक नहीं रुकेगा काम। Asaun ne'e sei la hotu iha Kaxemira. Ideolojia hirak ne'e nakonu ho ódiu, ida-ne'e sei to'o iha Pakistaun. Ami iha informasaun no ami realiza ona reuniaun rua kona-ba seguransa nasionál. Ezérsitu Pakistaun plenamente konsiente katak Índia halo planu hodi foti asaun iha Azad Kaxemira, hanesan asaun ne'ebé sira foti iha Balakot hafoin Pulwama. Tuir informasaun ne'ebé ami hetan, sira halo planu ne'ebé piór liu, ka orror liu, hodi dezvia atensaun mundiál husi sira-nia movimentu iha Kaxemira. Sira halo planu ba asaun ida iha Kaxemira Azad. Ohin iha ne'e, ha'u hato'o ha'u-nia mensajen ida ba Narendra Modi, katak ita-boot halo asaun ho tijolu, ita-boot sei simu ho fatuk. नजर उठाने से इन्होंने आजाद कश्मीर में एक्शन लेना है। Durante diskursu, Khan hato'o ba Parlamentu rejiaun ne'e katak Índia planeia hela asaun estensa ida ne'ebé boot liu iha fulan Fevereiru liubá, bainhira sira-nia kasadór halo atake ba Pakistaun. ये उसने अपना आखिरी कार्ड खेल दिया है। और मैं ये समझ Ha'u fiar katak Modi komete erru estratéjiku. Nia joga hela karta ikus nian, no ha'u fiar katak ida-ne'e ho kustu ne'ebé boot, no sei fó prejuízu ba Modi no BJP. Tanba antes ne'e, sira internasionaliza Caxemira. Ida-ne'e difisil hodi ko'alia kona-ba Caxemira, no ha'u ko'alia kona-ba Caxemira iha Organizasaun Kooperasaun Islâmika. Ha'u ko'alia kona-ba Caxemira ba Prezidente Trump. Maibé la iha ema ida iha kualkér ideia ida kona-ba saida mak akontese iha Caxemira. Agora, sira sei hatene, mundu iha hela Caxemira, agora ba ita, to'o iha Pakistaun, oinsá internasionaliza ida-ne'e, tuirmai, ohin ba oin, Parlamentu ne'e, ha'u asume responsabilidade ba ida-ne'e. Agora, ha'u sei asume knaar nu'udar embaixadór, hodi levanta Caxemira nia lian iha mundu hotu. जिम्मेदारी लेता हूं इस चीज की। मैं अब बनूंगा, आप ये समझें कि कश्मीर की दुनिया में आवाज उठाने वाला एम्बेसडर। Reprezentante Forsa Armada Índia, inklui sira-nia Ministériu Relasaun Esteriór, la responde imediatamente ba pedidu komentáriu husi Khan. Índia revoga estatutu espesiál porsaun husi Caxemira iha Himalaia, koñesidu hanesan Jammu no Caxemira, iha loron 5 fulan Agostu, no desloka hodi hakotu ajitasaun ne'ebé jeneraliza, inklui taka komunikasaun no reprime liberdade movimentu. Islamabad retalia ho suspende komérsiu bilaterál no ligasaun transporte públiku hotu ho Índia, inklui espulsa embaixadór Nova Delhi iha Islamabad. Iha loron kuarta-feira ne'e, xefe governu Pakistaun hala'o viajen ba Muzaffarabad, kapitál Caxemira Azad, parte rejiaun ne'ebé administra husi Pakistaun. Khan hala'o nia vizita dahuluk dezde sai líder Pakistaun iha tinan 2018. Índia governa populasaun ne'ebé barak iha Caxemira no rejiaun ne'ebé domina relijiaun Hindu iha arredór sidade Jammu, enkuantu Pakistaun kontrola Azad Caxemira, área territóriu oeste, Xina okupa área norte ho altitude aas ne'ebé ho nia populasaun uitoan. Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, preokupa ho situasaun seguransa iha Hong Kong, no adia tarifa ba produtu importasaun Xina. Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, espresa nia preokupasaun ba situasaun seguransa iha Hong Kong, maibé xefe Estadu amerikanu ne'e hein katak buat hotu sei la'o normál, sein vítima ruma hodi hetan liberdade. Ida-ne'e situasaun ne'ebé difisil loos, ha'u hanoin ida-ne'e sei susesu. No ha'u hein katak ida-ne'e sei susesu ba liberdade. Ha'u mós hein katak ida-ne'e sei susesu mós ba ema hotu, inklui Xina. Ha'u hein ida-ne'e sei termina ho dame. Ha'u hein katak laiha balun mak kanek no mate. Situasaun Hong Kong nu'udar problema ne'ebé difisil. Difisil tebes. Ita sei haree saida mak sei akontese. Maibé ha'u fiar katak ida-ne'e sei susesu. Ha'u hein katak buat hotu sei susesu ba ema hotu, inklui Xina. Ha'u esperansa ida-ne'e sei hetan solusaun ba ema hotu. Including China, by the way. I hope it works out for everybody. Iha oportunidade ne'e Trump mós deklara katak nia administrasaun deside hodi adia tarifa ba produtu importasaun balun husi Xina, to'o meadu fulan Dezembru, hodi evita kompradores labele sente triste iha tempu Natál. Lae, ami halo ida-ne'e ba de'it tempu Natál hodi antisipa kazu tarifa balun ne'ebé bele fó impaktu ba kliente sira iha Estadus Unidus. Maibé to'o agora sira seidauk iha. Úniku impaktu ne'ebé ami koleta kuaze dolar bilaun 60 husi Xina. Elojius husi Xina, maibé ida-ne'e kazu ne'ebé sei fó impaktu ba ema. Buat ne'ebé ami halo mak ami sei adia atu nune'e sira sei relevante nafatin to'o temporada kompras iha Natál. They won't be relevant for the Christmas shopping season. Konflitu violentu iha Hong Kong kontinua akontese hanesan iha imajen ne'e hatudu manifestante baku polísia ida iha aeroportu Hong Kong to'o monu ba rai, molok hetan apoiu husi ofisiais polísia seluk. Autoridade aeroportu Hong Kong hateten operasaun iha aeroportu internasionál la'o la normál, tanba polísia tama ba iha aeroportu laran, lori gás lakrimójenu hodi tiru ba manifestante ne'ebé blokeia veíkulu polísia. Polísia na'in-neen husi Estadus Unidus Amérika hetan kanek tanba tiru husi ema deskoñesidu. Tuir informasaun husi polísia no média lokál hateten, ajente polísia na'in-neen ne'ebé kanek bainhira halo operasaun anti-droga Filadélfia Norte. Durante operasaun, atiradór deskoñesidu ne'e kontinua tiru hodi kona prédiu rezidensiál. Maski hetan kanek, maibé parte polísia Filadélfia hateten kanek ne'e la fó risku ba vida. Entretantu, tuir publikasaun emisora Fox 29 hateten, polísia ne'ebé hetan kanek lori ona ba ospitál lokál rua, enkuantu ofisiál sira seluk kanek iha asidente veíkulu bainhira responde ba tiroteiu refere. Maibé tuir informasaun husi NBC 10 katak, suspeitu subar hela iha prédiu laran hodi tiru malu ho polísia. Imajen ne'ebé fó sai husi televizaun lokál hatudu polísia 100 resin hamriik hela iha redór prédiu ne'e, maioria husi polísia hirak ne'e utiliza arma no ekipa SWAT hodi halo hela negosiasaun ho atiradór. Polísia Austrália prende droga tipu ecstasy kilograma 700 resin. Droga hirak ne'e deskonfia nia folin to'o dolar 6.000 resin. Tuir publikasaun husi Australian Broadcasting Corporation, katak polísia estadu Queensland, Austrália halo apreensaun ba droga ho kilogramas 766 hanesan karregamentu boot liu iha nasaun refere. ABC mós informa katak droga hirak ne'e lokaliza iha propriedade ida iha arredór Brisbane do Sul. Parte polísia halo estimasaun katak bainhira droga hirak ne'e fa'an iha dalan ninin ka fatin públiku, nia folin bele atinje to'o dolar amerikanu millaun 600 resin. Tuir informasaun husi parte polísia katak, hanesan parte operasaun husi Queensland, iha semana kotuk konsege prende mós droga metanfetamina kilogramas 200 iha Auckland, Nova Zelándia. Enkuantu tuir informasaun husi ABC katak, sidadaun na'in-rua husi Reinu Unidu no Austrália na'in ida hetan ona akuzasaun relasiona ho kazu droga MDMA ne'e. Polísia Austrália detein mane ida tanba deskonfia nu'udar suspeitu ne'ebé hakanek feto ida iha sentru Sydney. Tuir informasaun husi Autoridade Seguransa Austrália katak, mane ne'e detein iha distritu komersiál Sydney. Aleinde ne'e, tuir informasaun husi Superintendente Polísia New South Wales katak, hafoin hetan sona husi mane deskoñesidu ne'e, feto ne'e kanek lori ona ba ospitál. Result of the production of that knife, a female victim. Vítima ida ho seksu femininu hetan sona iha públiku. Suspeitu tenta atu sona tan ema seluk. Ne'e hanesan tentativa ida ne'ebé sériu husi agresór ne'ebé hanesan. Maibé tenke hatene katak, ami iha fatin akontesimentu krime ne'ebé barak no ami iha faze investigasaun nia laran. Crime scenes, and we're in the infancy stage of this investigation. Polísia mós afirma katak mane deskoñesidu ne'e tenta lori tudik atu hakanek tan ema seluk, maibé la susesu tanba hetan atuasaun imediata husi parte seguransa. Musulmanu iha Índia selebra Festival Eid al-Adha, enkuantu musulmanu iha rejiaun Caxemira enfrenta limitasaun. Iha loron 12 fulan ne'e musulmanu sira hotu reúne hamutuk iha subsidade Iman nasaun ne'e no reza hamutuk hodi selebra loron musulmanu nian Idul Adha. Durante selebrasaun ne'ebé hala'o iha sidade Jammu Norte ne'e, xefe imam hateten, lisaun husi festivál ne'e mak hodi tuir Allah ho fé. हर हाल में जैसे कि इस मौके पर हम लोग नमाज पढ़ते Ho forma hanesan ne'e, ami sakrifika ami-nia animál no ami reza. Ita tenke kompleta orden Allah. Ita tenke tuir orden hotu husi Allah. Ne'e hatudu ba ita hodi garante ita-nia dalan ba lalehan. वैसे वैसे हमें अल्लाह के हुक्मों को पूरा करना है। Iha okaziaun ba komemorasaun insidente ne'e, rezidénsia husi Nova Delhi katak musulmanu mak bele sakrifika animál. में हम कुर्बानी करते हैं और कुर्बानी का Ohin ami sakrifika animál, ami tenke halo sakrifísiu hafoin orasaun. Animál ne'e sei fahe ba parte tolu. Parte ida ba ita-nia an rasik, parte rua ba ita-nia amigu no família, no parte tolu fó ba ema kiak. Hahán ne'ebé fó ba ema kiak sira la iha limitasaun ba relijiaun, bele fó ba ema kualkér de'it. और हम इसमें कोई मसावत है, किसी को भी दे सकते हैं। Enkuantu komunidade musulmanu iha rejiaun Caxemira la halo selebrasaun ba serimónia anuál ne'e, tanba hetan blokeadu no hetan seguransa másimu husi militár Índia, hodi evita protestu boot kontra desizaun hodi kansela direitu espesiál rejiaun Himalaia. Frustrasaun aumenta iha Caxemira ne'ebé maioria ho sidadaun musulmanu, no mós reivindika husi Pakistaun relasiona ho asaun Índia iha semana kotuk hodi limita autonomia estadu Jammu no Caxemira, inklui bar ida kona-ba naun rezidente ne'ebé sosa propriedade. Idul Adha komemora istória Al-Quran kona-ba dispozisaun Profeta Abraão sakrifika nia oan-mane hanesan autu obediénsia ba Allah, molok Allah substitui nia oan-mane ho bibi sai hanesan sakrifísiu. Índia hanesan fatin ka uma ba populasaun 11% musulmanu iha mundu. Tuir dadus husi sensu tinan 2021, kuaze musulmanu millaun 172 mak hela iha Índia. Mariña Británika detein ró petróleu Iraun iha kosta Gibraltar. Iha loron 14 fulan ne'e ró tanke petróleu husi Iraun ne'e kontinua detein iha kosteiru refere hafoin prende husi guarda kosteiru sira iha tasi Gibraltar. Hafoin detensaun ba ró ne'e mosu espekulasaun sei husik fali ró refere, maibé sei halo lai audiénsia ne'ebé marka ona iha loron 15 fulan ne'e hodi determina destinu ró ne'ebé hanaran Grace One. Ajénsia notísia semi-ofisiál Iraun sita deklarasaun husi autoridade Gibraltar hateten ró kombustivel ne'e sei livre hela, maibé fontes ofisiál ida husi Gibraltar nega relatu refere. Iha loron 4 fulan Jullu tinan ne'e, komandu Grace One husi fuzileiru navál britániku iha Mediterráneu hamosu friksaun entre Teerão no Osidente, hodi lori retaliasaun iha kanál Golfu ne'ebé utiliza hodi transporta petróleu. Inglaterra akuza embarkasaun ne'e viola sansaun Europa hodi transporta petróleu ba Síria, maibé akuzasaun ne'e nega husi Teerão. Responde ba asaun ne'e, iha loron 19 fulan Jullu tinan ne'e, tropa Guarda Revolusionária Islámika prende mós ró Stena Impero ho bandeira Reinu Unidu iha Estremu Ormuz tanba deskonfia viola marítima. Krize petróleu Golfu Pérsiku kontribui ba agravamentu ostilidade ne'ebé piór liu dezde Washington retira husi akordu nukleár Iraun tinan 2015, ho potensiál mundiál neen iha ne'ebé Teerão konkorda hodi trava sira-nia servisu nukleár, troka ho levantamentu maioria sansaun internasionál kontra Teerão. Xina harahun kilat ilegál no materiál esplozivu hamutuk 1000 resin. Tuir informasaun husi média estatál Xina iha loron 12 fulan ne'e katak, autoridade kompetente halo ona destruisaun ba materiál ilegál funu nian ne'ebé prende husi polísia iha sidade 154 dezde tinan kotuk. Informasaun ne'ebé fó sai husi média estatál, totál materiál ilegál hamutuk 1000 resin, inklui kilat ahi, espingarda no esplozivu ho kuantidade boot no mós dinamite no detonadór ne'ebé destrui, hanesan parte ida husi serimónia organizada husi Ministériu Seguransa Públika iha nasaun ne'e. Destruisaun kilat masál ne'e realiza iha momentu ne'ebé Estadus Unidus Amérika ne'ebé hanesan rivál ekonómiku prinsipál Xina no adversáriu iha funu komersiál dezagradavel ba konflitu masál, no hamosu aumentu ba apoiu populár hodi kontrola másimu ba ema hirak ne'ebé kaer kilat. Uza kilat privada iha Xina hetan proibisaun maka'as iha Tiongkok, tanba ne'e taxa violénsia armada iha nasaun ne'e ki'ik tebes. Liurai Arábia Saudita no governantes Emirados Árabes Unidus diskute situasaun seguransa iha Iémen. Tuir informasaun husi televizaun estatál saudita katak, diskusaun entre liurai Arábia Saudita no Prínsipe Emirados Árabes Unidus hala'o iha loron 12 fulan ne'e iha Meka, Arábia Saudita. Reuniaun ne'e realiza hafoin koligasaun ne'ebé lidera husi Arábia Saudita halo intervensaun iha Aden domingu foin lalais hodi fó apoiu governu Iémen, hafoin separatista súl ne'ebé hetan apoiu husi Emirados Árabes Unidus ho efetivamente hadau sidade portuária no hafahe aliansa hodi luta kontra movimentu Houthi ne'ebé iha aliadu ho Iraun. Fratura koligasaun sunita apoiu husi Osidente akontese hafoin luta tinan haat hodi kontra movimentu Houthi aliadu ho Iraun ne'ebé kontrola kapitál Sanaa no área populoza seluk. Reuniaun governante Arábia Saudita no Emirados Árabes Unidus mosu tanba provavelmente hanesan esforsu ida hodi hapara estragus tuirmai ba sira-nia aliansa ne'ebé sei aumenta sira-nia inimigu komún Houthi no nia rivál rejionál xiita Iraun musulmanu. Ativista klimátika adolexente husi Suésia hala'o nia viajen ba Nova Iorke hodi partisipa protestu kontra mudansa klimátika. Ativista Greta Thunberg sei hala'o viajen ba iha Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika, kruzadu husi Atlántiku, ho ró ne'ebé la iha bañeiru hodi partisipa protestu iha Estadus Unidus, no mós partisipa iha kúpula Nasoins Unidas kona-ba mudansa klimátika. Also, it is not our Ne'e la'ós ami-nia responsabilidade. Adolexente no labarik la'ós ami-nia responsabilidade. Buat ne'ebé mak ami halo agora, atu hateten katak ami ezije atu asume ita-nia responsabilidade no halo buat ruma. Ha'u hakarak hateten katak ami-nia servisu mak ezije solusaun, la'ós atu fornese solusaun. And do something. I mean, our job is to demand solution, not to provide solutions. Atu evita halo viajen ho aviaun, tanba hala'o hela viajen transatlántika ho Roma Malaysia Segundu, ne'ebé ekipadu ho painel solár no turbinas submarinas ne'ebé prodús eletrisidade iha ró leten, ho objetivu hala'o viajen ho zero karbonu. Patraun ró Boris Herrmann hateten ba Reuters katak ativista adolexente ne'e sei sai hanesan figura proativu ba joven manifestante ambientais sira, hodi halo viajen dezafiadora ne'ebé mak projetadu ba iha velosidade, la'ós ba iha nia luxu. Indíjenas Brazíl hala'o protestu hodi ezije ba governu atu estabelese polítika ne'ebé favoravel ba traballadór rurál, inklui hakotu violénsia bazeia ba jéneru. Asaun protestu ne'e hala'o iha loron 14 fulan ne'e iha Esplanada Ministériu Brazíl ka Akse Sentrál Brazíl. Da violência doméstica, violência contra o feminicídio, não poderíamos deixar de fora, porque a violência também acontece com essas trabalhadoras rurais. E hoje esse fortalecimento de grande valia e grandeza no nosso Brasil, de uma forma que a gente vai conseguir os direitos que são direitos e que hoje não estão sendo atendidos. Protestu ne'e hanaran Marcha Margarida, hafoin ativista feto rurál ida ho naran Margarida mate tanba hetan oho. Asaun ne'e realiza kada tinan haat iha Brasília hodi husu justisa no livre husi violénsia. Lutamos aí por uma agricultura familiar mais resistente. Dizemos não a todas as formas de violência. Então são milhares de Margaridas na luta por um Brasil com soberania popular, democracia, justiça, igualdade e livre de violência. Viva as Margaridas de todo o Brasil! Marcha Margarida hala'o durante loron hirak nia laran ne'ebé lidera husi mulheres iha kapitál Brazíl. Asaun ne'e hatudu katak protestu boot ne'ebé lidera husi mulheres indíjenas brazileira hodi kontra prezidente estrema-direita Jair Bolsonaro. Cruzado Brasileiro Antikorrupsaun apoiu prezidente Jair Bolsonaro ba reeleisaun tinan 2022. Ministru Justisa Brazíl Sérgio Moro nu'udar juís federál ne'ebé superviziona investigasaun korrupsaun boot iha Brazíl, hato'o asuntu ne'e iha loron 12 fulan ne'e katak la iha interese ba kargu eleitu, maibé Jair Bolsonaro mak nia kandidatu preferénsia ba eleisaun prezidensiál tinan 2022. Presidencial em 2022, acho muito prematuro nós falarmos isso. Mas o candidato do governo federal, se ele assim quiser, vai ser o presidente Jair Bolsonaro, tá? E eu, particularmente, não tenho um perfil político partidário, me vejo mais como um técnico dentro do ministério, né, com essa missão específica. Moro mós aseita hodi simu kargu iha governu Bolsonaro hodi konsolida vitória no luta kontra korrupsaun violentu no krime organizadu iha Brazíl. Eu aceitei o convite, é um compromisso com o presidente de nós sermos firmes contra a corrupção, o crime organizado e crimes violentos, e eu permaneço nesse trabalho, nessa missão, né? Então, nós temos tomado ações efetivas, nós apresentamos um projeto de lei consistente para tratar desses três temas, nós temos outras iniciativas relevantes, e os resultados da gestão do Ministério da Justiça têm sido positivos. Popularidade Moro prejudika husi relatu balun ne'ebé hateten katak Moro kolabora ho promotór sira seluk ne'ebé halo investigasaun hasoru eis-prezidente Luiz Inácio Lula da Silva, ho baze vazamentu husi sira-nia supostu mensajen ne'ebé publika husi site notísia Intercept no Média Brasil. Mas veja, o mais importante, eu acho que é o valor intrínseco do trabalho que está sendo realizado e das medidas que estão sendo propostas. Não é? Eu não tô no governo pra disputar concurso de popularidade ou preocupar com a minha imagem. Eu tô no governo pra fazer boas ações. Krítiku no defensór balun espresa sira-nia preokupasaun kona-ba mensajen ne'ebé indika katak eis-juís ne'e inadekuadamente hodi intervein promotór sira kona-ba kazu ne'ebé hodi hamonu sentensa. Maski nune'e, Moro kontesta autentisidade kona-ba mensajen ne'ebé publika husi The Intercept, no akresenta katak ida-ne'e la'ós la normál bainhira juís Brazíl ida bele halo komunikasaun ho promotór hodi halo investigasaun ba kazu krime. Moro mós akresenta nia deside hodi hola parte iha governasaun Jair Bolsonaro, tanba hakarak konsolida oportunidade hodi kombate korrupsaun no krime organizadu ne'ebé akontese iha Brazíl. Maibé pakote anti-krime ne'ebé nia divulga iha fulan Fevereiru, hanesan planu daruak iha Kongresu, iha ne'ebé governu fó prioridade liu ba aprovasaun kona-ba revizaun sistema reforma Brazíl no medida seluk hodi taka défisit orsamentáriu. Nai-lulik ida husi rejiaun ortodoksa fó sarani bebé ho violentu. Ritu batizmu violentu ne'ebé kaptura husi kámara igreja Rúsia nian iha loron 10 fulan Agostu tinan ne'e halo ema hotu hakfodak, tantu ba sira ne'ebé fiar relijiaun ortodoksa, no mós ba sira ne'ebé la iha relijiaun, provoka proibisaun servisu ba saserdote ne'ebé atu fó sarani ba bebé la ho vontade di'ak. Iha filmajen ne'e hatudu hela bebé mane ida ne'ebé foin fulan 12 tanis maka'as, enkuantu nai-lulik ne'ebé ho naran foti uza nia forsa hodi fó sarani ba bebé ne'e, maski hetan reasaun husi bebé nia inan. Maski hetan reasaun maka'as husi bebé nia inan, maibé nai-lulik ne'e halo entrevista ho Channel 5 informa katak bebé nia inan halo reasaun demasiadu tanba seidauk abitua ho rituál sarani relijiaun ortodoksa nian ne'ebé bazeia ba doutrina igreja. Relasiona ho akontesimentu ne'e, iha loron 11 fulan Agostu tinan ne'e, Ortodoksa Rúsia publika iha site ofisiál igreja nian hodi husu deskulpa ba sarani sira no foti ona desizaun hodi bandu Padre Foti labele halo nia knaar iha igreja durante tinan ida. Dançarinhos husi mundu tomak hatudu abilidade dansa iha kualifikasaun dansa tango internasionál. Iha loron 12 fulan ne'e, dançarinhos tango salaun husi mundu tomak hatudu sira-nia abilidade dansa hanesan parte ida husi eventu World Tango Festival no Championship ne'ebé kada tinan realiza iha Buenos Aires, Argentina. Durante kompetisaun ne'e, partisipante sira husi nasaun seluk sente orgullu no kontente tanba bele partisipa iha kompetisaun ho nivel mundiál ne'e. La sensazione che si sente è pura emozione, un'emozione che ti accompagna. Sensasaun ne'ebé ita-boot sira sente hanesan emosaun pura, emosaun ida ne'ebé sempre iha ba ita-boot sira durante ne'e. No ohin emosaun ne'e hanesan kontajiante, ida-ne'e hanesan sentimentu boot hodi mai iha ne'e no partisipa iha kompetisaun globál ne'e. Di essere qui, di poter partecipare al mondiale. Yo creo que cualquier bailarín de tango. Ha'u hanoin dansarinu tango ida-idak iha mehi hodi mai iha ne'e, hodi partisipa kompetisaun mundiál ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e hanesan mehi ida hodi mai iha Argentina no koñese nia istória. No sei iha emosaun tebes hodi mai no kompete. Ha'u hanoin katak mehi ida-ne'e sai realidade. Aún, pues, venir a competir, yo creo que es el sueño cumplido. Ba kualifikasaun tango salaun, dansarinu sei dulas no dulas hamutuk iha pista dansa, enkuantu painel júri tuur hodi akompaña kompetisaun refere. Buenos Aires hanesan hotspot tango mundiál ne'ebé deklara katak orijen husi dansa nostaljika no apaixonada. Enkuantu tuir arjentinu sira katak dansa ne'e mai husi portu klase traballadora ida iha sidade ne'e entre pasajen sékulu 19. Enkuantu Festivál Tango iha Buenos Aires sei realiza iha loron 21 fulan ne'e, sei hatudu mós sinema, palestra, inklui kompetisaun ne'ebé inspirada iha dansa famoza ne'e. Moradór lokál Malázia preokupa tanba la iha vizitante estranjeira iha sira-nia sidade relasiona ho adolexente irlandés na'in ida ne'ebé mate iha sidade refere. Moradór lokál sidade Seremban, Malázia, hato'o preokupasaun ne'e iha loron 15 fulan ne'e, relasiona ho vizitante estranjeira ne'ebé ladún vizita ba sira-nia sidade, hafoin adolexente Nora Ann Querine, husi Irlanda, mate iha sidade refere. Aleinde hato'o nia preokupasaun, Muhammad mós sente triste no moe kona-ba insidente ne'ebé akontese iha sidade ne'e. Aleinde ne'e, iha sorin seluk, Siti Malik hanesan mós moradór lokál informa, akontesimentu ne'e halo ema ta'uk hodi halo vizita iha sidade Malázia. Mate-isin husi matebian sidadaun Irlanda ne'e hetan fali hafoin lakon liu loron 10 iha resort ida iha floresta tropikál Dusun iha sidade Seremban, kuaze kilómetru 70 iha súl kapitál Malázia, Kuala Lumpur. Ita kontinua ho notísia desportiva. Liverpool hi'it troféu Superkopa Europa, hafoin manán Chelsea liuhusi penalidade. Vensedór Liga dos Campeões Liverpool asegura tan títulu Superkopa Europa kuarta semana ne'e, ho vitória 5-1 kontra Chelsea liuhusi marka penalti, hafoin ekipa rua empata 2-2 iha tempu normál. Joga iha Estádiu Vodafone Park, Turkia, Liverpool ne'ebé sofre uluk golu ida iha primeiru tempu, konsege responde hikas iha segundu tempu husi golu Sadio Mané. Mané marka tan golu ida iha tempu adisionál hodi lori Liverpool lidera 2-1. Maibé Chelsea halo empate ho jogu Jorginho iha área penalti. Tama ba marka penalti, úniku ezekutór avansadu Chelsea, Tammy Abraham, mak falla. Enkuantu jogadór lima husi Liverpool susesu hala'o servisu ho di'ak hodi lori vitória ba ekipa. Ba Liverpool, ida-ne'e mak vitória ba dala lima Superkopa Europa, enkuantu Chelsea falla dala tolu ona iha finál entre tinan 2012, tinan 2013 no 2019. Bayern Munchen kontrata Ivan Perisic husi Inter Milan. Kampeaun Bundesliga Alemaña, Bayern Munich, ofisialmente kontrata jogadór estremu kroata Ivan Perisic husi Inter Milan ho estatutu empréstimu durante temporada ida. Perisic ne'ebé hetan kontratu bele ona reforsa Bayern iha Bundesliga Alemaña sesta semana ne'e kontra Hertha Berlin. Jogadór idade 30 ne'ebé lori Kroata sai vise-kampeaun Kopa Mundiál tinan 2018, sei reforsa liña estremu Bayern hamutuk ho Serge Gnabry no Kingsley Coman. Hafoin jogadór veteranu Arjen Robben no Franck Ribéry husi klube Alemaña iha époka ne'e. Perisic antes ne'e reforsa ona klube Bundesliga sira hanesan Borussia Dortmund no Wolfsburg entre tinan 2011 no tinan 2015. Enkuantu iha inísiu fulan ne'e, Bayern la konsege konkista Superkopa Alemaña, hafoin lakon kontra Dortmund. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai. Adeus.